Nagaland te Lok Sabha te ekta seat karne aji vote kura te etu news broadcast kura tak 56.16% voter turnout record kurishe. Eastern Nagaland jai kena Nagaland te 10ta districts te vote kura te Wokha te 95.86% record kuri kena sobse bishi turnout thakishe. Etu piche te Mokokchung 92.60%, Tseminyu te 92.04%, Phek te 89.26%, Pughoboto te 86.08%, Zunheboto te 83.89%, Chümoukedima te 80.84%, Dimapur te 80.05% aro Kohima te sobse komti thakishe 64.17% record kuri kena. Eastern jaga te vote ekta bi cast kuria nai. Overall state te shanti pra voting process khan komti hoishe. Janai dibo ki Nagaland te Lok Sabha te ekta seat karne khilia te tinta candidate thakishe. Ekta toh NDPP BJP alliance laga candidate Chumben Murry, Congress laga Supongmeren Jamir aro independent candidate Hayithung Lotha ase. Aji voting khotom kurishe. Etia toh etu tinta candidate ke Naga public pra kun ke chunishe, June 4 te result janibo. Aji Nagaland bi alag states khan logote Lok Sabha election phase 1 thakishe aro voters bishi ulai kena vote kurishe, kintu Eastern Nagaland te vote ekta bi cast nohoi kena jani paishe aro polling stations khan sob khali thakia dikhi paishe. Janai dibo ki Eastern Nagaland manu khan pra tai khan center logote Frontier Nagaland Territory mangi thakia nai, nadia nimite Eastern jaga te thakia six districts khan sob mili kena election te participate kuribole bon kuri dishe. Etu ekla nohoi kena Eastern Nagaland People's Organization Eastern jaga pura te ja kali rati 6 PM pra shuru kuri kena total shutdown jai ase. Etu report air kuria tak te Eastern legislators kunbi tai khan laga vote cast kuria jani nai. Olop age din te Eastern Nagaland Legislators Union aro ENPO laga majot te meeting thakia te meeting tu resolution thik ekta bi lobole napari kena inconclusive hoishe. Etu piche te ja kali ENLU pra press statement te Eastern manu khan ke tai khan laga FNT demand te full support dibole koshish koishe aro election te participate kuribole bi janaishe. ENLU pra koishe ki election te shamil nakurile negotiation process bi hamper kuri dibole chance thakia bi janaishe, kintu ENPO aro stakeholders khan namani ja opor hoshiar kurishe ki piche te FNT laga demand khota do hua nai, nohoile bi effect hoishe koile tai khan answerable nohobo aro blame do nalobo koishe. Aji election te Eastern jaga pura te volunteers deploy kuri kena kun bi vote nadibole monitor kuria dikhi paishe, kintu eku jamela hua laga khobor do thakia nai. Reports laga hisab te kunuba legislators khan laga ghor bahar te heavy security rakha bi jani paishe aro volunteers khan pra tai khan ke ghor bahar olabole nadia bi report paishe. Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio aji Thuphema Bosti te Lok Sabha election karne vote cast kuria piche te media ke khota kuria homoi koishe ki Eastern districts khan laga community leaders kun etu election boycott kuria do separate administrative dispensation karne ase koi kena aro tai khan state sorkar ke blame kuribo pare koi kena janaishe aro state pra tai khan opor eku comment dibole nai koishe. CM aro koishe ki Ministry of Home Affairs pra state sorkar ke proposed administrative arrangements laga working papers to dishe koi kena janaishe. CM koishe ki legislators te power sharing question to problem ase koi kena. Etu karne CM suggest kurishe ki Eastern legislators aro Eastern Nagaland People's Organization khan eki logote buhi kena power sharing issue to sort out kuribole koishe. Their activities, whatever they are doing, they know best. But as Government of India and also as the state, we will also take appropriate action. And you are aware, Election Commission had given show cause notice to them and others who are trying to prevent voting, because it is the right of every citizens to give vote in participating the election process in the democracy. So the ENPO have particularly blamed your government, stating that the letter, the salient features was handed over to you in the month of December, but you had kept in abeyance for a very long time and it was not discussed with the ENPO. I don't want to comment on that, but it was handed over to me by MHA in presence of Honorable Home Minister Amit Shah ji. And that is a draft, a working paper. So everything looks okay, but the power sharing between the elected members of Eastern elected members and the proposed FNT. So you are aware, in my earlier public address, or when you asked me, I had replied that state government has no problem because we had already recommended for an autonomous body so that they get sufficient economic packages to come at par with the rest of the state. But that's why we said that 20 MLAs from Eastern region and the ENPO should across the table for sharing of power. And in that, we'll discuss earlier, but when autonomous body is created and when the elected members are there, then there have to be a system. So state government has nothing to do with that, but MLAs and ENPO should sit across the table to work out a formula for power sharing, which they could not do and refused to accept or study on that paper. And that's why they may blame us. We have no comment. Only when all these things are over, then we will have a threadbare discussion. Etia khata break lobo, sai thakibi. You know, I've met this really amazing person online and I have a date. Yay! I've been chatting with him on Messenger and he really makes me laugh. Have you met this person? Do you know much about him? Oh no, Uncle Max. No, of course I haven't. Tomorrow will be our first meeting and I'm so excited. Sia, Max is right. You ought to be more careful online. You need to find more about this person before you meet him. Okay, okay. I'll find out more about him and ask him to give me his landline and mobile number. Okay? Yeah, internet is a great place, but only when we have our safety blinkers on. Huh? What's that? Cyber Shield refers to certain strategies and behaviors that can protect us from threats on the internet. We should build a cyber shield by practicing safe and healthy online behavior. Some of these strategies are: report profiles that post abuse, block unwanted social users, take help from trusted adults, report to school or college authorities, make it clear that bullying is unacceptable, be available for someone if they are hurt. This is all so helpful. So I followed your advice and did my checks. His name is Riven. Studies in school nearby and we have some common friends too. Oh, Riven. I also know him. He plays football. But I must say, it was a good advice. Just the other day, my cousin met someone she has been chatting with online, and on the very first meeting, he asked for money. When she refused, he behaved very badly. Yes, people can pretend to be nice online and then take advantage of people and situations. Where the software engineer meets the gifted content writer, meets the cool UI UX designer, meets the talented photographer to create the big dream. The world comes together at Sharda University. So where are you? Join BSc Nursing and GNM at St. Martha Institute of Nursing, Guwahati, under SM Group of Institutions. Join BSc Nursing and GNM at St. Martha Institute of Nursing, Guwahati, under SM Group of Institutions. Join BSc Nursing and GNM at St. Martha Institute of Nursing, Guwahati, under SM Group of Institutions. Join BSc Nursing and GNM at St. Martha Institute of Nursing, Guwahati, under SM Group of Institutions. Join BSc Nursing and GNM at St. Martha Institute of Nursing, Guwahati, under SM Group of Institutions. To elect your tiger, vote wisely for your home. Your tiger is Black Tiger Cement. Dar mat, tiger hai na? Dar mat, tiger hai na? Black Tiger Cement. Welcome back. Lok Sabha NDA candidate Chumben Murry pra tai laga vote cast kuria pichete media persons khan logote khota kura homoi overall votes laga not less than 70% tai logote jabole confidence dekhaishe. Tai koishe ki Congress khan pra religion card play kurishe, kintu tai khan laga manifesto de homosexuality legalize kuribole laga dhalishe, kuntu Indian culture de nai. As a Christian state, public khan pra itu election do religion laga nohoi, hoilebi development laga thakia janishe koi kena janai dishe. Tar pra Eastern Nagaland laga manu khan bi election de participate kuribole bhal hobole thakishe koishe. Tai khan participate nakuria pra vote figures khali decrease hobo, kintu vote percentage to same hi thakibo koishe. Confidence in the air, and all over from Nagaland, information are pouring in that we are doing good. So I'm happy. Get majority. Absolutely, absolutely. All over the state, the feeling is that we'll get not less than 70%. Alright, sir. Okay, so sir, although there are three candidates in the race, and not undermining any candidates, this is a fight between you and the Congress candidates. Yes, yes. So how are you looking things at? Well, exactly. Initially, the Congress had played the religious card that BJP, or for that matter, alliance of BJP is anti-Christian. Now, people have realized that that is the wrong thing to do. In fact, Congress had even come up with, is going to come up with a law that will, you know, recognize or legalize the, you know, lesbians, homosexuals and all that. So in our Christian context, they have understood that it is not about religion, it is about development. So I don't think I have a competition from any quarter, right? Okay, so ENPO is resolute on the resolution, and there is a ban in the. Well, actually, we are sad that ENPO is not participating because electoral process is for the benefit of the people, right? But then, even if they don't participate also, the figure will go down, but the percentage will remain. So I think we are comfortable without ENPO's vote also, but I would say that we would have been happier and more comfortable if ENPO had gone for voting. We see, like, our people don't very give importance to Lok Sabha, you know. The turnout is little less than our assembly elections. But today we are seeing a lot of people turning up. What do you have to say on that? Absolutely, because this time the wave of the people is much more higher because of the anticipation. We are living in a crucial time, and this crucial time is because the Naga political issue that is yet unresolved. I think the government of India is going to take keen interest, as mentioned by Prime Minister Modi the other day. So I think the feeling of the people is quite loud and clear that we want development and we want solution to the vexed Naga problem. 18 Lok Sabha election 2024 laga first phase tu aji pra shuru hoise. Etu te Manipur laga 1 Inner Manipur Parliamentary Constituency te aji violence ulaise, strict security deploy kuri kena bi. Bishnupur district laga Thamnapokpi polling station te gunfire hoise aro report hisab te etu ghatna te tinta manu jokhom hoise koise. Kuntu pra authorities khan area te security reinforce kurise. Oi, oi, oi. Manipur laga Imphal East under Thongju AC laga polling station te vandalism khan hua laga reports bi aise. Etu destructive act pra electoral process laga safety aro integrity opor concerns khan raise hoise. Kuntu pra security forces khan mobilize hoise order restore kuribole karne. Aro khata break ekta lobo, sai thakibi. Introducing the Nagaland Disaster Management School Safety Policy Compliance Course, a compulsory digital training platform for educators and all stakeholders in Nagaland. The comprehensive digital course comprises of eight modules that encompasses essential skills in disaster management. Explore content curated with engaging visuals, informative videos, interactive quizzes, and practical insights. Upon completion, receive official certification issued by the Department of School Education and the NSDMA, validating your commitment to ensuring safer educational spaces. Register now for the School Safety Policy Compliance Course by going on the Department of School Education website and clicking on Register. This is a mandatory course for all teachers, educators, and stakeholders in both government as well as private schools. Join us in creating a safer future for Nagaland's educational landscape. At office, I may be the boss. But being a woman, I have to make my home the best place to live in. Mama! Hey! Every day, my priority is to give the best to my family. Hey, welcome home. Wow, that's great. Everyday Spices makes my task easier. Everyday Spices never let you down. घर जल प्रतिरोधक cement से नहीं बना तो पड़ेगा रोना। पानी घुसने से कंक्रीट कमजोर हो जाए। Star weather shield cement खराब मौसम में घर वेदर प्रूफ बनाए। Star weather shield जल प्रतिरोधक cement, weather proof घर। Where the software engineer meets the cool UI UX designer, meets the gifted content writer to create the big dream. The world comes together at Sharda University. So where are you? To elect your tiger, vote wisely for your home. Your tiger is Black Tiger Cement. डर मत, टाइगर है ना? डर मत, टाइगर है ना? Black Tiger Cement. Welcome back. Nagaland te aji Lok Sabha election thakishe aro voters bishi ulai kena vote dhali kena ahi ase. Etu homo Hornbill TV laga reporter Deep Saikia Mokokchung laga Mongoya constituency te polling station visit kuri kena ase. Abi etu laga ground report sabo. Mokokchung Hornbill TV pora Mokokchung Lok Sabha election laga visuals aro ground report morning pora dekhai thaka nisna etia present ase Mongoya constituency laga 19 number polling station te. Aro koa nisna yate bi apni khan video journalist pora dekhai thaka tu etia 1 bajibole time hoise aro itu polling station bhitor te etia gathering thaka tu olop age te komti hoise, hoile bi manu aha laga ratio tu kunba time te bishi hoi ase, kunba time te kom hoi ase. Aro koa nisna Mokokchung te etia tak peacefully ekta atmosphere jai ase. Aro itu constituency aro itu polling station laga details janibole village councils khan mokhan logote add hobo. To sir, mokhan ekbar apuni usor te ahile bhal hobo. Itu constituency te etia tak keneka morning pora jai ase aro itu laga olop details, voters kiman ase, kiman ahi kene etia tak cast korise, situation ki ase ekbar. Itu ami Mongoya, 25 Mongoya, Mokokchung village, 19 Tsasabang polling station para koi ase, aro ami Mokokchung village council member ase. Etia polling station 19 Tsasabang laga polling station te aji morning 7 baji para etia vote cast kuri kena aha toh etia logi ekdam peaceful, bhal para vote tu cast kuri ase, aro etia tak 30% nishina vote tu cast hoi jaise. Aro asha ase aro bi bhal para choli jabo, etu bhabi ase. Sir, age laga election atmosphere, general election te jeneka Mokokchung laga tense thakise, itu bar MP election laga mokhan ekdom difference dikhi ase, opposite dikhi ase. Aro upcoming kun bi government form hoile bi apuni khan bi as a voter hisab te ki expectation ase, keneka laga changing lage? Hai, etu general election poila general time te bi etu sob manu monot di kena nijor party aro government banabole monot di kena korise, aro ebar bi etu nishinai nijor party Nagaland te kun ruling party ase etu ke uthabo karone sob manu para etu monot di kena vote cast kuri ase, aro etu nishinai bhal para hoi jabo eneka asha ase. Thank you, sir. Aro koa nisina council member khan bi nijor nijor opinion share korise. Yate voters khan laga side phale mokhan jaise koile male voter, female voter, jeneka ekta line te queue te ase. Kunba kunba time te jaga bi dur ase, kunba ahibole bi dur thake. Bhitor te mokhan laga tu allow nai. Aro pura complete system tu under CCTV surveillance te hoi ase, male, female eneka divide kuri kena ase. If we talk about the security system, aro sob phale security. Etia karne iman he, sai thakibi Hornbill TV.